Hola, en el video de hoy haremos un anillo de zorrito con mostacillas. Empezaremos cortando una tira de hilo de 70 centímetros. Agregamos dos mostacillas, una negra y otra marrón. Y en la última mostacilla que pusimos pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario como cruzando. Acomodamos nuestras mostacillas para que así ambas puntas del hilo estén igual. Agregamos otra mostacilla y pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario como cruzando. Repetimos este mismo paso 2 veces más. Hasta que tengamos 5 mostacillas. Agregamos 2 mostacillas a esta punta del hilo. Pasamos esta misma punta del hilo por debajo del hilo que está entre estas 2 mostacillas. Y luego por esta mostacilla. Cambiamos de color. Agregamos otra mostacilla. Pasamos el hilo por debajo del hilo que está entre estas 2 mostacillas que siguen. Y luego por esta mostacilla. Repetimos este paso. Así hasta que tengamos 5 mostacillas en la segunda fila. Para la siguiente fila agregamos 2 mostacillas, una clara y otra negra. Dejamos un espacio y pasamos esta misma punta del hilo por debajo del hilo que está entre estas 2 mostacillas. Ahora pasamos el hilo por la mostacilla negra. Pasamos el hilo por estas 2 mostacillas otra vez.
y repetimos los mismos pasos que hicimos anteriormente. Agregamos otra mostacilla y por este mismo hilo volvemos a pasar. Básicamente cuando empecemos por la parte de abajo debemos dejar un espacio y al terminar la fila debemos agregar otra mostacilla. Agregamos 2 mostacillas, una marrón y una clara, y pasamos esta punta del hilo por debajo de este hilo. Y luego por esta mostacilla. De aquí en adelante repetimos los mismos pasos que hicimos en las anteriores filas. Agregamos 2 mostacillas, una clara y otra marrón. Dejamos un espacio. Pasamos el hilo por debajo de este hilo. Y luego por esta mostacilla. Pasamos el hilo por estas 2 mostacillas otra vez. Y repetimos los mismos pasos que hicimos anteriormente.
agregamos otra mostacilla y por este mismo hilo volvemos a pasar. Pasamos el hilo otra vez por estas mostacillas para así salir por la tercera mostacilla. Y listo, ya tendremos la mitad de nuestro zorrito. Repetimos los mismos pasos para hacer el otro lado. Agregamos varias mostacillas en una punta del hilo. Hacemos varios nudos y cortamos el sobrante. ¡Y listo! Si te gustó el video, no te olvides de darle like y suscribirte al canal para no perderte ningún video más. Te mando un abrazo enorme y nos vemos en el próximo video.